Bona tete na bona yeye musangu mbe na binyo. Onyola bonu bwa wenge la langa ukalata Daniel bepasi beba mwemba mwa bana mo. Biyana di malanga mo esele biso dilonge munu mwenge mwa jebebe bola masoma na Yehova. Bola masoma na Yehova ebanja ebwa ndeda wetinga poko poko yasoma loba la maniaka sesa sangu Munyenge na munyenge se munyenge mene Esimo simo simo tomba esimo ninwenge bola masoma na Yehova ebanja ebwam ndeda wetingam poko poko yasoma loba la maniaka sesa sangu masoma na wa wani ambeweke mbolera mese na msebo mbunya o Kristo Yesu sango. Amen. Daniel bepasi beba mwemba mwa bana mo oten etila bena monde amawengisane midio na bebe amasibise kinge iwo aseyine monde amabole bajangwa dibie batelam milopo pe sontane. Amen. Bandolo o Yesu yen eyala Daniel abuisendemo onyola na akusane Yehova beteledi bandota kinge amemba pe na nini ketiti jabea toso lambo moto abene no na momene nde loba nde amabole momo ombusani kande nakwale na longe nomo mwenge mwa mnyenge weni ben biala bema busano biala bema bunde ka loba akwala nde na nge akwala nde na Yehova nde amawingisana emidio na bebe amasibise kinge iwo aseyine monde amabole bajangwa dibie batela milopo pe sontane muna tete muna yeye na bwande nyongi na diwele osontane na Yehova nde amabole mese lambo todi wo disi mabolane onin wase moloba aibino moloba asi kasino nyola nika nde Yesu watano akwalisane babe na bata bana nemo na bamabola nendemo buka te njeye na Yehova amabola no babo epolo na babola nemo ebanja betemedi bauto bo kapoka betemedi bongo to bo betiti bena Yehova disolao na inamao basima sobeno ye sotena monde amawengisane midio na bebe nginya ngonya wa nginya myamba nyende obi ajube amo o nyola lambote na sibinga oben mudio mongo mo osubino aleluya tondo tango po ni potiwa odia bato bayoki kola na mambo mo mapo ende motongeli po olonge nika etiti mbale loba kaka nte bola wa lambo Dilambo lina di pɔyɛ owa to domla ngedi o olonge. Nde nge ye musima to so nge ye mwenya yende na obiye otingame na mo. Owedite otingame. Owedite tata mo abina jeme ala unde di ma lunde. Ana mseso owa namba onyola bonumbunia dilakisane mo na monde esangwa midio masu mopende esangwa bebe basu nutengen ojala be onyola mudio te na onyola ebete emumbwe owa tomba o Kristo Yesu nyabindea. Amen. Nyambe weke na mabola wa masoma. Onyola yene yala obodino biso bana bongo. Na ma sosmempende wa odnala Yesu Kristo. Na wa beye biso epolo osontanemo okenge ngao. Na mbowedi to motabiboa. O mbwende na wa tobotobo nye sele na bebe temedi bebe. Na mukusa tomuna nyuwe anyungumende owa nanunye nanuma dakabe o mbwende na owa ebanja osesele tena lambo di bolane disi mabolane. Ndena ngambo asunde nga onyole kombo asu nga onyola mwemba mongo tete dilakisane owa na odongamen otutele midio na bebe kaponda ndedango dibi epe ojakwane owa na wanye nanu dongamen oyuwe midio oyuwe mo ogbamba sebi abana bongo njoka kano babo yene bolo no o Kristo Yesu nya bindea. Amen.